Hmasa bik ah kan biakmi a nung Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Damnak a kan pek, nunnak a kan pek, umkal khawhnak a kan pek, thluachuah tampi a kan relter caah kan Pathian min kan thak, kan thangṭhat. Kan Khrihfabu nih hmunkhat te i pumh in Bawipa thangṭhatnak ngei kho rih hmanh hlah silaw, hiti bantukin online tein pumhnak ka hin a bik ko nih a kan tawlrel piak mi cungah lunglawmhnak kan chim ṭhan. Le Pathian bia kan rel colh hna lai. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thumnak. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Rom dal sarih relnak hleiriatnak in ka rel lai. Ka chungah hin ka minung sining ah hin ṭhatnak a um lo ti kha ka hngalh. Zeicahtiah ṭhatnak tuah duhnak kha ka chungah um hmanh sehlaw ṭhatnak cu ka tuah kho lo. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn. Rel ṭhan lai. Kolosa dal thum caang hleiruknak. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Pathian nih a bia kan relmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuchun caan ah thinlung kong kha Pathian bia chim ka duh. I minung kan nunnak ah a kan rawktu bik a simi le a kan remh khotu bik a simi kan nunnak caah a biapimi thil tampi a um i cu lakah tuchun ah hin thinlung kan lungthin kong kha chim ka duhmi si. I kan taksa a dam hmanh ah kan thinlung a dam lo ahcun a ngan a dammi zumtu kan si kho lo. Cun kan taksa a ṭhawn ngai hmanh ah, kan thazaang ṭhawn ngai hmanh ah, kan thinlung thazaang a ṭhawn lo ahcun cu taksa ṭhawnnak cu a tak in a lang kho tawn lo. Cun kan hmurka kan chimrel holhrel a va thlum al ngai hmanh ah, a vai dawh ngai hmanh ah, kan thinlung kan ruahmi a thur tuk ahcun kan chimmi bia le hla hna cu hmual an ngei kho lo. Cucaah zumtu kan nunnak ah thinlung hi zeitluk in dah a biapit. Minung kan thinlung hi a zer tuk i Isaiah hleisarihnak chung cun a zer tuk hringhran i hngalh khawh a si lo tiah Pathian bia kan hmuh. Cun damh khawh ti lo tiang a zawmi si tiah a pehchap. Minung thinlung a rawk cangmi rengreng hi tangka thazaang zong in remh khawh a si lo. Minung thinlung a zawmi hi minung fimnak zong nih damter khawh a si lo. Minung thinlung a rawkmi, a ṭha ti lomi, a chia cangmi, a zaw cangmi hi Baibal nih damh khawh ti loin a zaw tiah a ti. Cu tluk in thinlung cu a biapi i cu tluk in thinlung cu minung vialte kan caah hin a kan tlaitu, kan sinak pi a neitu kha a rak si. Cucaah nihin ni ah cu tluk in a rawk cangmi thinlung cu ralkap thazaang hmangin, hriamnam hmangin, ral hriamnam hmangin remh timh zongah remh khawh a si lo. Sihmanhsehlaw a ṭha tukmi cu Pathian nih Cu tluk in a rawk cangmi minung thinlung remhnak ding caah a dawtnak kha a hman. A kan dawtnak in kan thinlung a rawk cangmi kha a remh i a zaw cangmi kha a damter i a zermi kha a siamrem. Ruahnak ṭha nei ti lomi kha ruahnak ṭha nei kho dingin amah kong ruah duhnak thinlung a nei ti lomi kha amah kong ruah duhnak thinlung nei dingin a siamthar, a remhthar. Cucaah phungthluk bia tunai ah kan relmi ah khan na thinlung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti an put e, tiah a ti. Cu lawng si loin kan thinlung hin ngaihchiatnak zong a put, kan thinlung hin thinhannak zong a put, kan thinlung hin bia ṭhalo vialte hna zong an put, kan thinlung in nemnak zong a put, kan thinlung in huatnak zong a put, a chia a ṭha vialte hi kan thinlung in a rak chuakmi lawng an si dih ti kha Matthai chungah kan hmuh. Matthai dal 12nak ah cun relnak 34nak ah rul hna zeitindah miṭhalo nan si ahcun nan kaa in bia ṭha cu a chuah khawh lai? Kaa nih cun lungchung i a khatmi kha pei a chim cu. Miṭha nih cun thil ṭha a lung chungah a khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna. Miṭhalo nih cun thinlung chungah a ṭhalomi a khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Miṭha nih cun an thinlung chungah thil ṭha an khonmi chung khan a rak chuak i sihmanhsehlaw miṭhalo nih cun an thinlung chungah an rak khonmi thil ṭhalo kha a rak chuak ve, tiah a ti. Cucaah cun cuka hmun ah cun tuchun caan ah hin zumtu hna nih zei bantuk thil dah kan khon ve? Kan thinlung ah hin zeidah a um tuchun caan ah? Kan thinlung hi zei nih dah a luah khah? Kan thinlung chungah zeidah kan khon ve hna? Kan thinlung hi zei nih dah a uk? Kan thinlung hi zei nih dah a hruai? Cucu a biapi ngaingaimi si. Tuchun caan ah cu thinlung chungah cun Paul nih fiang tein a ṭialmi cu Rom chungah cun ka chungah hin thil phun hnih a um i ṭhatnak tuah a duhtu phun a um i ṭhatlonak tuah a duhtu phun a um ve, tiah ti. Sihmanhsehlaw ṭhatnak tuah a duhtu kha cu Pathian phung ah khan ai lawm ko nain ṭhatlonak tuah a duhtu kha cu ai lawm kho ve lo. Cu hna pahnih cu an i doh peng kan thinlung chung hin. Ṭhatnak tuah duhnak le ṭhatlonak tuah duhnak kha an i doh peng i ai teimi paoh nih hruai si. Ṭhatlonak tuah duhnak nih ṭhatnak tuah duhnak kha a tei caan paoh ah ṭhatlonak nih kan nun lam hruai i cuti bantuk ṭhiamṭhiam in ṭhat tuah duhnak nih ṭhatlo tuah duhnak kha a tei tikah ṭhat tuah duhnak nih kan nunnak kha lam a hruai. Cucaah tuchun caan ah midang si loin kanmah le kanmah hi ai doh pengmi kan si. Mah le mah hi ai doh pengmi kan si hau. Cu mah le mah kan i dohnak cu lenglei ah si loin chunglei lungput thinlung ah hin a rak si. Kan chungah thil ṭha tuah duhnak le thil ṭhalo tuah duhnak kha an i doh peng i cu ai dohmi papoh i teitu nih cun kan nun hi lam a hruai. Cucaah tuchun caan ah hi dohnak ah hin kanmah lawng in kan tei khawhmi dohnak a si lo caah kan Pathian kan sawm a hau, kan Pathian kan roih a hau. Cu thinlung cu ṭhatlonak in a khat i sualnak in a khat i kapkhat lei khel ahcun ṭhatnak nih hmunhma a lak ve i cucaah cun a zeitik caan paoh ah ṭhatlonak nih ṭhatnak kha a doh lai i a rawk khomi si caah phungthluk bia chungah na thinlung kha ṭha tein veng aw. Na ven khawh lo ahcun ṭhatlonak lawngte a chuak lai. Na ven khawh lo cun ngaihchiatnak, ningzahnak, thinhunnak, huatnak, hnahchuahnak, entainak, biasiphainak, mi zumh ngam lonak, zumh awk tlak lomi sinak an chuah lai caah na nunnak caah a poi tuk lai. Cucaah cun na thinlung kha ṭha tein veng tuah tiah a ti. Nihin ni ah zeitluk in ram uknak a ṭhatnak zongah um hmanh i si law an ralkap hna nih kan thinlung he an kan ven piak lai lo. Zeitluk in nu le pa ṭha zong nei si law kan nu le kan pa nih kan thinlung he a kan ven piak lai lo. Nangmah tein veng tiah Baibal nih a kan fialmi si. Kan thinlung vengtu ding ah a biapimi tampi lakah nangmah na biapi bik, keimah ka biapi bik, midang nih venpiak khawh a si lo. Cucaah Pathian bia zong nih midang nih venpiak kha kan fial lo i nangmah na thinlung kha nangmah tein veng tiah hin phungthluk bia chungah a kan chimhmi si. Zeitindah cu thinlung cu kan ven khawh lai? Namte i ken riangmang i ven phun a si lo. Meithal i tlaih riangmang i ven phun zong a si fawn lo. Ralhau ṭhaṭha i kulh i ven phun zong a si fawn lo. Ihnak khaan chungah innkar khenh khumh i ven phun zong a si fawn lo. Innkhaan chung i tawhrenhmi thung chung i kan um zongah kan thinlung hi lamhlapi ah a kal i kan thinlung hi lamhlapi ah a duhmi paoh a tuah i tawhrenh khawh chihmi phun a si lo. A si ah teh cutluk i thinlung cu zeitindah kan ven ne lai? Kolosa dal thum relnak 16nak kan relmi te ah khan cu kan thinlung kan ven khawhnak ding caah cun zeidah a biapi bikmi a si ti ahcun cu thinlung chungah cun zeidah kan chiah lai ti hi biapi bik mi si. Cu thinlung chungah a ummi kha nun ah a cawlcang tawnmi, hmurka ah a pau tawnmi, tuahsernak ah a lang tawnmi an si caah cu thinlung kan ven khawhnak ding caah cun cu thinlung chung cun zeidah kan chiah lai ti biapi taktak mi si. Cucaah ka ah Cathiang nih a kan chimhmi cu Khrih bia cu nan chungah khan tampi in a fimnak he khan um seh. Pathian bia kha nan thinlung ah tampi in khumh u. Jesuh Khrih bia kha nan thinlung chungah tampi in khumh u. Nan ruah nan khahmi hna zong kha amah kong tampi siseh law cuticun cu Khrih bia le hla nih kan nun thinlung ah hmunhma a lak ahcun duhsah tein ṭhatlonak, hnahchuahnak, nekneihnak, sual duhnak an zor thliahmah. Kanmah nih kan veng kho lo. Amah Pathian bia lila tu nih kan thinlung he a ven ding si. Cucaah cu Pathian bia lila nih kan thinlung a vennak ding caah cun zeidah kan tuah lai? Nan thinlung chungah khan Khrih bia kha tampi in khum hna u law Cathiang nih a kan ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah kan thinlung ah sipuayi kong lawng te chawleh chawhrawlnak chaw le va kong lawng te kan khum ahcun cu nih cun kan nun lam a hruai ko lai. Kan thinlung chungah nuamhnak vawlei thilri lawng te kan khumh kan ruah ahcun cu ning te cun kan cawl kan cang ve ko duhsah tein. Kan thinlung chungah huatnak, hnahchuahnak, nekneihnak kha kan khumh ahcun cucu duhsah tein kan nun ah an lang ve ṭhan lengmang. Cucaah tuchun caan ah cu thinlung chungah cun zeidah na khumh ve, zeidah ka khumh ve, na thinlung ka thinlung hi zei nih dah hmunhma a lak ti kha tuchun caan hin biahalnak pakhat cio nei hna usih. Ka thinlung hi zei nih dah a uk? Ka thinlung ah hin zei nih dah hmunhma lak bik? Ka tuah ka taanmi, ka ruah ka khanmi hna zei kong dah an si bik? Tangka kong lawng te siselaw cu tangka nih cun kan thinlung cu a veng kho te lai maw? Fimnak kong lawng te siselaw cu fimnak nih cun kan thinlung a veng kho te lai maw? Lianhngannak le minthannak kong lawng te kan thinlung ah chia si law cu lianhngannak le minthannak nih cun kan thinlung hi a veng kho te lai maw? Vawleicung nuamhhneihnak kong lawngte, Mah duh paoh i umnak lawngte kan thinlung ah chia si law cu nuamhnaihnak nih cun kan thinlung hi a veng kho te lai maw? A veng kho lai lo. Cucaah kan thinlung a veng khotu ding cu kan Pathian lawnglawng si, a bia lawnglawng si. Cucaah cu kan thinlung ah cun amah Khrih bia hi tampi in chia hna si law kan thinlung a him ko lai. Kan thinlung a him ko lai. Cu Khrih bia nih a neihmi hna cu Khrih sinin kan hmuh khawhmi hna cu hnangamnak, daihnak, mi ca ṭhatnak tuahnak, mi ca thluachuah relpiaknak, midang caah san a tlaimi sinak, amah Pathian sunparnak lianhngannak langhtertu sinak thil ṭha paoh paoh hna hi an rak si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih kan thinlung ah hmunhma a lak lo i Pathian bia nih kan thinlung ah nawl a neih ti lo a si si ahcun nikhat khat caan khat khat cu kan thinlung ah a ummi hmunhma a lami nih khan amah duhnak lei ah kan hruai lai. Amah duh ning ah kan hruai lai. A ṭha ti ning ah kan hruai lai. A nuam ti ning ah kan hruai lai. Cu te tikah cun fahnak a tuartu cu kan taksa pumpi hi si te lai. Kan taksa pumpi si te lai. Kan thinlung lawng nih fahnak tuar ti lai lo. Kan thluak lawng nih fahnak tuar ti lai lo. Kan lun kan ke chek tiang hi cu thinlung taksa duhnak nih a ukmi nih a hruaimi hna nunnak ah cun luthlung in ke chek tiang nih hin fahnak a hnawhnak an tuah tawn. Cucaah cun tuchun caan ah cu bantuk thil hna kan cung a tlun lonak ding caah phungthluk bia chungah cun na thinlung kha ṭha tein veng tuah. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah. Thian fale hna, tuchun caan ah cu kan thinlung kan ven khawhnak ding caah Pathian bia a tam khawh chungin khumh u law tiah kan ti. Pathian bia kha a tam khawh chungin khumh u law a fimnak he khan a tam khawh chungin nan thinlung ah khan hmunhma la hna seh law cuticun nan thinlung cu a him ko lai. Cuticun nan thinlung cu a him ko lai. Cu tikah cun cuka thinlung cun nunnak cerhti in put lai. Cu tikah cun cuka thinlung cun lawmhnak cerhti in put lai. Hnangamnak cerhti in put lai. A thlummi cerhti an put lai. Hlawh a tlingmi cerhti in put lai. Midang caah thluachuahnak cerhti in put lai. Pathian sunparnak caah cerhti in put lai. Nangmah nun ah lawmhnak cerhti a put lai. Tuchun caan ah kan thinlung pakhat cio kan ven khawhnak hnga ding caah amah nih thluachuahnak a pek ciami a bia tawi te kan i hrawmmi kan ca hrang ah ṭha bik in kan biak Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Na thinlung kha ṭha tein veng tuah. Cuka hmun cun nunnak cerhti put lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tampi ka lawm. Thlacamnak kan nei ta hna lai. Kan Pathian a kan dawtu kan biakmi kan Pa. Na fale hna hi Bawipa vawlei ah fahnak, ngaihchiatnak, zawtnak, thil lohnak lakah kan tlong kan leng hna. Bawipa, cu bantuk lak kan um caah a caan ah kan zaw kan fak, a caan ah kan ngaihchia, a caan ah ṭihphang in kan um, a caan ah lungrethei in kan um, a caan ah Bawipa vansang au in kan um, harnak pakhat hnu pakhat kan nun nih a ton lengmang. Sihmanhsehlaw kanmah lawng na kan kaltak lo i na kan umpi zungzal in nihin tiang kan sin nung caah na min in kan in thangṭhat ko. Dawtnak in khatmi Pathian kan Pa, tuchun caan na Khrihfabu na dawtmi hna nih ti bantukin online in na thawngṭha phuannak caan ṭha na kan pekmi ah Bawipa tlinglo pi in kan chim kan relmi hna hi a tling in thluachuahnak pe khotu nangmah lawnglawng na si. Nangmah nih Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko. Aw Bawipa, kan thinlung zeitluk in dah a biapit i cu thinlung nih cun nunnak cerhti a put i lawmhnak cerhti a put i hnangamnak cerhti a put i daihnak cerhti a put i Cucu ṭha tein veng tuah u na kan ti i Bawipa nihin ni ah kan thinlung kan ven khawh nakhnga ding caah na bia in kan thinlung hi khahter law kan ruah khahmi hna hi nangmah konglam van lei thil thlarau thil an si i cucu Bawipa kan thinlung ah hmunhma a la biktu le na Thiang Thlarau kan un kan nunnak thinlung uktu sinak hnga ding caah thla kan cam. Bawipa, chun caan ah Khrihfabu ca zongah na sinah thla kan cam. Rai ruangah rian tlamtling nei kho lomi vialte hna Bawipa nangmah nih rian tlamtlinnak hnga kan bawm ṭhan ko. Pakhat cio nih tlamtling tein rian kan hmuh ṭhan tikah nangmah sin ah lawmhnak kan chim ṭhan i na sunparnak le ngannak a langhnak hnga ding caah si ko seh. Cu hmang cun na rian kan ṭuan i cu hmang cun chungkhar kan zohkhenh hna i cu hmang cun hmailei khuasak tintuknak ah Bawipa kan khuasaknak ding caah nangmah nih thlua na kan chuahpiak nakhnga ding caah thla kan cam. Kan ram si lomi ah kan um, visa kan herh, visa hmu rih lomi vialte hna nih Bawipa visa an hmuh nakhnga ding caah thla kan cam. Bawipa visa hmuh rih lomi visa an hmuh tikah Bawipa zeitluk in dah kan ca a ṭhat na sinah lawmhnak kan chim ṭhan khawh nakhnga ding caah na sunpar le ngannak ding caah si ko seh. Kan Pathian, nihin ni ah Bawipa kan mit hmuhnak kan hnatheihnak ah Bawipa sualnak phun tampi lakah a tlong lengmi kan si. Mit hmu lo ral kan dohnak ah hin Bawipa nangmah Thiang Thlarau nih na kan umpi i na kan bawmh lo ahcun Bawipa mah lawng in zei ral hmanh tei khomi kan si lo. Cucaah nangmah nih kan bawm kan umpi ṭhan law nifatin pumpak cio kan tlon kan len kan um kan kalnak ka kip ah Bawipa chunglei ral kan dohnak ah siseh mit hmuh lo ral kan dohnak ah siseh Khrih nangmah min in teitu kan sinak hnga ding caah nangmah nih kan bawm hram ko. Teinak na min in kan hmuh i na sunpar le ngannak a langhnak hnga ding caah si hram ko seh. Thlarau ah nutling patling kan si chin lengmang i na bia ah Bawipa nifate ai cia i Bawipa na bia cu kan nunnak caah ti le rawl taktak ah hmang in hmailei kan kan khuasaknak ding caah kan ruahchannak ah Bawipa nangmah thluachuahnak kan pek piak law maw Pathian nangmah na dawtnak kong thuk chin lengmang kan theih khawhnak hnga ding ca le nangmah nawl ngai in nangmah nawl zul in nangmah duhning na a ṭhangmi a nungmi fanu fapa kan si hna nakhnga ding ca nangmah nih na sin thla kan camnak kan theih piak hram ko. Kan ram ṭhat lo ruang Bawipa na sin thla kan cam. Ralkap hna nih ralhriamnam hmang in an duhning paoh in a kan uk i diknak hmunhma um ti lo, Bawipa dinnak hmunhma um ti lo. Maw kan Pathian an tlau cang. Cu vialte cu Bawipa mipi hna nih kan herh. Mipi hna sinah Bawipa a phanh ṭhan khawh nakhnga ding caah diknak a ṭanh zungzaltu diknak Pathian nangmah nih kan thlacam kan theih piak hram ko sawh. Kan ram ah zalonnak taktak a um khawh nakhnga ding caah nihin ni ah ralhriamnam in a kan dohtu hna khi Bawipa tei in an um khawh nakhnga ding caah nang kan lei ṭang hram ko. Kan Pathian zawtnak ṭhalo corona ruangah thinphang thlalau in ngaihchia chawva tampi dih in Bawipa zawtnak fahnak nihin ni ah a tuarmi tampi an um. Bawipa thi ciami zong tampi an um. Kan Pathian na rian ṭuantu hna zong mi tampi kan miphun lakah an thi. Bawipa hi zawtnak hi kan doh kho lo, kan tei kho lo. Kan dohnak ah, kan i runvennak ah, kan i thlopbulnak ah minung kan tuahsermi lawng rinh hngin lo Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law kan i runvennak tete le kan i thlopnak ah nangmah min in himnak damnak kan hmuhnak hnga ding caah kan aunak kan theih piak hram ko. Kan ram ah zawtnak zong tei in um i Bawipa ralkap uknak zong tei in um i maw Pathian na biakinn kharmi vialte on a si i hmunkhat ah nangmah thangṭhatnak vialte thok ṭhan a si i maw kan Pathian na lianhngannak na min kan thangṭhat ṭhan khawh nakhnga ding caah kan thlacamnak kan theih piak hram ko seh. Kan ram missionary kan thlahmi hna minung pathum te zong Bawipa nangmah thluachuahnak pe hna law hmailei an ṭuannak ah le an kawlnak rian an ṭuannak ah nangmah lila cu annih bawmtu ah le annih hlawhtlinnak petu ah si hram ko seh. A muimi ram ah Bawipa an um nangmah nih Bawipa na biatak thawngṭha phuannak a teinak pe hram ko hna. Na sinah bawmh in thla kan cam. Maw kan Pa kan Pathian, hi kan Khrihfa member chungin Kawlram lei ummi hna an siseh, innka chungah siseh, dam lo zawfak kan theih lomi hna an um sual ahcun Bawipa an caah thla kan cam. Na min in damnak an hmuhnak hnga ding caah ka Pa kan aunak kan theih piak hram ko sawh. Hi kan na Khrihfabu zong caan rau lo tiah Bawipa Nangmah nih hmunkhat te nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan sersiam piak ṭhannak hnga ding caah zaangfah kan nawl ko. Nihin ni na kan huhphenh bantukin a ra laimi caan zong kan huhphenh lam kan hruai hram ko sawh. Kan nun nangmah sunparnak caah si ko seh. Kan Khrihfabu na Khrihfabu nangmah sunparnak ding caah si ko seh. Kan chungkhar cio hna zong nangmah sunparnak ding caah si ko seh. Kan tuah kan ṭuan kan chim kan relmi vialte nangmah sunparnak ding caah si ko seh. Lunglawmhnak chim cawk lo he Jesuh Khrih min thla cam ko Pathian. Amen. Lawm, Bawipa nih chuan pe hna seh.